Oh, shegbe, shegbe, my people, my people, make una come hear tori, make una come hear matter. Another one don shigbegbe for my table o. Like this, like this, eh? Yul Edochie body now una dey see for outside now o. E soul and everything don reach Kirikiri. Yes o, because we talk, e no hear. We advise, e no hear. To the extent we beg am, e no listen. But wetin we go do now na to escort am enter the Kirikiri. Maybe after e don dey there for 2, 3 years, coming out, his ways go come change. My people, my people, this one, eh? E get how e be, e get, abeg, make una try watch this video to the end, make una come know, for know or hear wetin really dey go on now. My people, you all know that Queen May sign, like, Queen May refused to sign the approval of suing Yul Edochie for bigamy, I mean. She refused to do it. Even also to give Judy Austin her own punishment for the adultery wey Judy Austin do with her husband, her legally married husband and father to her children. But she refused to do it because of Yul Edochie. Now, now, Yul Edochie eye don dey open now. To the extent Yul Edochie lawyer don tell Yul Edochie say, "My brother, you no go fit win this court case. Because where you for win am before, you come still dey do more, more, more." And this one no be say person na come bring evidence. Na wetin everybody dey see. And e no get how we go take bribe judge. We no go fit do am because this matter don become international matter. This matter don become UN matter. This matter don become matter wey e be say everybody for the society dey wait to hear how everything go take play. And na you na be the middle of this matter. Because I told you, make una no forget, Yul Edochie legal team tell Yul Edochie say all these things wey e dey come out, come dey show, we no know say all those one even advise him reach that extent. They come tell am say all these ones wey you dey come dey do for social media, they come, this one, this matter don enter court o. This one is not only bride price you paid on top of your wife, say na family na im wan handle this matter. No. This one na matter wey e be say everybody don dey involved. To the extent international bodies don dey involved for where they for give your wife UN ambassador, peace ambassador. It shows that they are involved in this matter. They don't just want to bring themselves out because they are waiting to hear how the judiciary, how the judge go take finally judge this matter. If they no judge am well, then they go come bring themselves come out. Yet, Yul Edochie no hear. Just as Gistlover talk yesterday, Gistlover talk am reach like that, say everything wey Yul Edochie dey do na to pepper Queen May, na to mentally and physically torture Queen May and her children. And na truth. Because if not, I dey imagine, even if not because of Queen May, but because of the children, I dey imagine how Yul Edochie go dey come out, come dey do all these yeye things wey e dey do for social media. I dey imagine how e dey come out, come dey live all this yeye life wey e dey live for social media. Forget say e children dey social media, they dey see everything. But because of say Yul Edochie dey bad, get evil mind, get, like, dey naturally wicked, he decided to torture those children physically and spiritually, emotionally. Now, now, my people, Yul Edochie don dey go Kirikiri. Yul Edochie now, as I am talking to you guys, Yul Edochie and Judy Austin are looking for people that will help them to talk to Queen May. But the only thing wey dey surprise us is that why are these people seeking validation from social media? You people might say, "Why did I make this particular statement?" Okay, they are in begging, trying to beg, trying to apologize to Queen May, but they will come out on social media and be proving to people online that they be Odogwu. So, why are they seeking validation from people online? Why are they seeking validation from people that will not help them? We are only saying all this. We no get any help wey we wan render to Yul Edochie. We are only saying what we are seeing. At least if you still come across am, e go still pick one or two things from inside. But why are they seeking validation from online in-laws, from social media? And the real matter dey inside house. The real matter dey indoor. They refuse to attend to it, but they are seeking validation. They are trying to solve the issue, because if not, I no see any reason. If Yul Edochie really say he's strong, why did he deny Judy Austin? Why did he deny Judy Austin in the presence of judge, in the presence of everybody for court? Why he talk say Judy Austin no be him wife? Why he no open him mouth talk say Judy Austin na him wife for court? If he really no dey fear. This man knows the rules and regulation of all these things that is going on. But based on say him mind don round, like him mind don destroy because of Judy Austin. So he's now leaving the right thing and doing the wrong thing. That is the main problem in this matter. Know that Yul Edochie don't know the right thing to do in this matter. The kind mind wey Queen May get, if these people, I bet you guys, the kind of way wey me personally don study Queen May reach, and due to wetin Queen May legal team talk, how Queen May no wan hurt Yul Edochie, even hurt Judy Austin because of Yul Edochie, how she does not want to do it. The kind of mind wey she get, if these people sincerely apologize to Queen May, ask for forgiveness from Queen May and sincerely change, this woman will forgive them from the bottom of her heart. She will sincerely forgive them, even if, don't get me wrong, don't quote me wrong. I know Queen May can never. Anybody wey go talk and say Queen May go still accept Yul Edochie or think say she go still accept Yul Edochie as her husband, that person no know wetin that person dey think or talk. Queen May can never accept Yul Edochie as her husband again, but she can sincerely forgive Yul Edochie and they will become friends, not husband and wife again. How many of you agree with this particular statement wey I talk? Queen May is a good woman, kind-hearted woman, a woman that think well from her brain, not from her nose. But based on say Yul Edochie still dey show strong head, he na celebrity, he na son of Pete Edochie, he na this, he na that. That is why all these things are still happening. I pray may God quick give am wisdom. I pray may God quick give am sense, make e take know the right thing to do at the right time. If not, by the time when e go take realize, e don late, e don lost so many things. How many of you know that Yul Edochie can never regain the love he has or people loves him before? He can never regain it back. The love wey people get for am before, he can never. No matter how he go try now, there will still be some people that will say, "No, I cannot love him. I cannot like him the same way as before anymore." E don late. Guys, God bless you all. Share this video for a lot of people to see. I remain your daughter, your friend, Genji. Subscribe to my channel and follow me on my Facebook page, those of you that are watching from there. And leave your opinion at the comment section and like. Bye.